Ntawm no na, kuv tus me ntxhais nws fam tau khaub ncaws lawm ces nws tuaj txog ntawm no hab na. Ces peb yuav thaij ib zaj nkauj peb sawv daws tau saib ua ke lom zem na. Nyob zoo me ntxhais, koj hais lus rau cov phooj ywg seb. Hais nyob zoo txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv yog Nkauj Zoo Tsab Txiv na, ces hnub no peb mus thaij nkauj os cov phooj ywg. Peb mus thaij nkauj ntsag tus dej no ces dej hlob tshaj plaws li os. Ces kuv tus me ntxhais tseem npaj khaub ncaws tom no, ces nrog tus me tub no thiab, ces peb hu nkauj na. Ces ob tug, ces nej sawv daws ho los koom peb thiab na, sawv daws ho pab txhawb nqa peb thiab na. Ces ntawm no yog ib tug choj nyob ntsag peb lub hwj, nyob ntsag lub xav Npaam Mev no na. Ces peb mus thaij nkauj ntsag na. Ces kuv tso peb sawv daws saib tej qhov chaw ua si no nws ho zoo nkauj li cas thiab na. Ntawm no na, kuv tus me ntxhais nws fam tau khaub ncaws lawm ces nws tuaj txog ntawm no hab na. Ces peb yuav thaij ib zaj nkauj peb sawv daws tau saib ua ke lom zem na. Nyob zoo me ntxhais, koj hais lus rau cov phooj ywg seb. Nyob zoo na. Nyob zoo cov phooj ywg na. Ntawm no kuv tus me ntxhais na, ntawm no yog kuv ob tug muam. Ces kuv tso tim no peb saib ua si na, tim no yog hauv tus dej no mas hlob tshaj plaws li os cov phooj ywg. Lub caij no ces yog lub caij qab ntuj tsaus lawm ces nws ho mam li pov tau, nws mam li tsis hlob li no na. Ho yog thaum kawg dej nag hlob hlob ces nws ntxeev puag tim saud tim no lawm os. Ho pem no ces nws ho yog lawv tseem ua hauv paus teeb na yom, ua thwm diam na yom, ces lawv nyuam qhuav pib ua thwm diam ces twb tsis tau tiav na, ces tseem ua li no xwb. Xyov ntshe yuav nyuam hov li thiab mam li tiav. Ces ntawm no yog tim saud no muaj ib txoj kev mus pem no, lawv txeev mus hais txhua qhov mus pem ua lub hauv paus teeb thiab. Ntawm no lub nam tsheb no nws kuj hais av ntawm hauv no lus nchuav rau sab no thiab. Tej cov zeb no hu suab no, zeb suab no ces peb lub hiam ces tag nrho ib huam puav yog tuaj ntawm no hais cov zeb suab no mus ua tsev xwb na. Tej cov no ces puav yog lawv muab tsheb muab maiv xub ncaws tais lawv tso ib pawg no ces lawv yuav hais coj mus ua tsev, coj mus nchuav npe toos ua niam kev mus lug na. Ces maj maj li thiab ces kuv ho coj nej mus ntsib ob tug muam tom no, ces saib ob tug nyob hauv twg tuaj thiab ob tug yog xeem Hmoob dab tsi, tam sim no ob tug muaj hluas nraug los tsis tau na. Ces nyob zoo ob tug me ntxhais, mej ob tug xwm qhav mej tus npe rau sawv daws paub saib yom. Koj tau pes tsawg xyoo lawm os? Nyuam qhuav tau 15 xyoo xwb na cov phooj ywg na. Ces koj tseem kawm ntawv los sis? Zoo siab tau paub koj na. Ob tug no yog ob tug kuv coj tuaj qhia kuv ob tug me nyuam dhia na, nyaim na. Ces koj qhia koj tus nick Facebook rau ib huam cov phooj ywg paub ua tau. Vi Ngu no yog. Vi Ngu no, Vi Ngu no. Vi Ngu no nhưng mà không ngu đâu nhá. Ho tus no ne, nyob zoo tus muam na. Hu Xua no, xyoo no koj tau pes tsawg xyoo lawm? Tau 16 xyoo. Zoo siab na. Sinh đôi. Giống nhau, giống nhau thế nhỉ. Koj lub nick Facebook hu cas na? Giang Thị Thu Xoa no na cov phooj ywg na. Leej twg ho xav, leej twg ho tsis tau muaj tus hlub, ho leej twg nyiam tsaug no ces leej twg ho nhắn tin kết bạn rau lawv ob tug lub Facebook no na. Ib lub hu Vi Ngu, ho ib lub hu Giang Thị Xoa, Giang Thị Xoa no yom. Thu Xoa no na. Ces bây giờ đang là mùa thu rồi sao? Ây da, mej hnov tsis tau na, nws hais lus Nyab Laj na, nws tias, Leej twg tsis tau muaj tus hlub mus noj peb caug no ces ho nyav tiv tus no na. Ces nws tos ntsoov mej ib huam na, nws txais tos ntsoov mej ib huam na. Ces maj mam thiab ces kuv thaij li no rau peb sawv daws saib lom zem xwb yom, ces kuv yuav tua video, kuv yuav mus thaij nkauj lawm na. Nyob zoo ib huam na.